Na cesti Petrovačkoj izbjeglice i 300 dece u koloni. Nad cestom kruže grabljive ptice, tuđinski avioni. Po kamenjaru osneženom čelična kiša zvoni, u snegu rumena Marija, mamina ćerka jedina, bilo joj 7 godina. 3 dana grmeč gazila i posrnula 100 puta. Suknju je imala, ni kratku ni dugu, a prsluk malen, premalen, a povrh svega kabanica, beskrajnih rukava, široka, žuta, od starog očevog kaputa. Ponekad mala plakala, nekad se opet smijala, i vesela bila, kad bi je mati tešila. Još samo malo rođena, pa ćemo vidjeti Petrovac, a to je varoš golema, tu ima vatre i hleba i kuća do samog neba. Radovala se devojčica i vatri i gradu neviđenom, a sada leži sićušna kao ptica na cesti Petrovačkoj, na cesti okrvavljenoj. Oči gledaju širom, al sjaja u njima nema, sa mrtvih usana male optužba teče nema. O, strašna ptico, ti si me ubila, a šta sam kriva bila? 7 sam godina imala, ni mrava nisam zgazila. Tako sam malo živela i tako malo videla, a svemu sam se divila. Bila sam bezbrižni leptir, a ti me pokosi, ptico, ti mi ugasi zjene, polomi ručice moje, od gladi otežale, od zime ukočene. Optužbu vapije dijete, stisnutih modrih pesti, u okrvavljenom snegu na Petrovačkoj cesti. Tuđinski ljudi krvavi kuću su našu spalili, detinjstvo su mi ukrali i mnogo naših ubili. Tuđinske ptice, čelične nemile, nad planinom su našom letele. Smrači se, rođena goro, i na sve naše pute pošalji sinove svoje, pošalji vukove ljute. Osveti moje noge izranjene, i jutra gladna rasplakana, i ruke modre i smrznute. Zagrmi, tata, iz velikog topa, pomlati tuđe gadove, zabubnjaj, braco, mitraljezom, mrtva te sestra zove. Osvetu vapije dijete, stisnutih, smrznutih pesti, u krvi i snegu na Petrovačkoj cesti.